Eh, eh, eh. Kamu dapa lia tipa yang tadi itu? Ini bajalan menge-menge sekali. Coba kamu lain sana dulu. Wih. Tipa mencari apa? Kamu cari apa? Saya bacari barber. Uh, dia mencari barber macam orang masuk dalam tinju. Ini dia barber yang 2 kilo. Mang, kalau yang 2 kilo bagini, bos sama dengan bakupas kacang. Berapa kilo ini? 3 kilo. 3 kilo no masih ringan. Berapa kilo ini? 10. Kase kamari dua. Dua? Oh, bikin takut. Boleh. Tipa bilang tipa cari yang barat, aku tuh nggak takut. Eh, biar ti maitua mo bilang suami taku istri pongo lah. Sekarang kilo bajalan yang so menge-menge baru bangka barbel yang 9 kilo so tidak bisa. Tipa kira tidak barat itu, eh, jangan pandang enteng, tipa barbel sa tidak boleh maangka. Oh, manusia sa boleh maangka. Ih, tumben tipa guru babeli barbel. Eh, ti mau tau ka sana semenjak berat badan ni Mama Liputri itu nae, di situ Perli pa guru bakase kuat otot no supaya ti Mama Liputri boleh tipa guru mo ini. Mo pangge bajalan. Tuh udah. Mau mati. Ini hadiah untuk Liputri. Oke, terima kasih Toko Ira. Toko Ira? Iya, Toko Ira. Mantap. Apa boneka dari Toko Ira, guys? Iya, Uti.